Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha piˇ, nyi ma dawˇ sha piˇ. Teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 30 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi g'aꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 5 te leh 8. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 5 te leh 8. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma lehˬ, suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma lehˬ, co ha teꞈ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ canˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chehˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve, maˇ tawˍ taˍ ve, maˇ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a laˇ ve, maˇ hto a laˇ ve, maˇ tawˍ a laˇ ve, taˇ te tehꞈ maˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e te g'awˬ leh k'oˆ chehˇ ve. A htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi le online awˬ hk'aw lo shu ve hpu htaꞈ heˍ ve, hk'awˇ ve, online awˬ hk'aw lo online game k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh le laiˉ ceuˬ pyawˬ tuˬ te ve, yaˇ fiˍ ti ve, liꞈ hpu hk'aw lo yaˇ fiˍ ti ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. K'o yaˇ maˇ shiˍ te ve k'oˆ ve kaꞈ liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ. K'o k'o, happy g'awˇ htaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ leh awˬ hk'a leh ice tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ te ve, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, vuiˬ ve, hawˇ ve, caˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. K'o k'o, huiˉ tehꞈ k'oˆ ve laˇ, htiˍ k'oˆ ve, lottery tehꞈ k'oˆ ve htiˍ, htiˍ maˇ g'a vuiˬ tehꞈ kaꞈ liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpehꞈ jaˇ ve chi a htoꞈ ma le k'o, htaiˇ ve htiˍ, htaiˇ ve huiˉ ve awˬ leh meuˇ ve shehˆ mehˆ le, awˬ leh meuˇ ve shehˆ mehˆ aꞈ vuiˬ leh cawˇ k'o g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi hehˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o liꞈ guiˇ jaˇ ve hpehˇ te ve, maꞈ caˉ te ve teˇ hpaˍ, piˇ chawˇ teˇ hpaˍ geh k'o maꞈ k'oˆ kaˆ g'awˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ ca nyi nyi liꞈ hpu hk'aw ca g'aꞈ nyi nyi, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ aꞈ te k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ taˍ laˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ, maˇ g'a mawˬ. Chi pa taw chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a laˇ ve maˇ mawˬ ve pa taw, te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ hpawˇ awˬ caw leh k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ve 4, ka naˉ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11, Heˍbrehˇ liꞈ 10 ka naˉ 38 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ a shu yawˇ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ laˇ ve, maˇ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ keu. Yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve chaw liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve na yuˬ leh te k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. K'o k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a laˇ k'oˆ a ve laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hteˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ tiˉ k'o maˇ cawˬ kaꞈ, chi hk'e maˇ g'a te tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ te ve leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ te ve, chi ve nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ te ve chi awˬ, liꞈ hpu hk'aw tawˍ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te ve chi awˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ a laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 5 te 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve chaw chi awˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ ceh tiˉ te ve ceˇ. Co ha hpawˇ ve chaw chi awˬ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e yuˬ law k'o, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, hpu heˍ ve, hpu leˬ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeuˬ keuˉ ve teˇ hpaˍ te tawˆ ve, te hawˇ ve, vuiˬ hawˇ ve, yaˇ fiˍ ti ve, le huiˉ, le htiˍ htoˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leh hpehˇ dawˆ ve, maꞈ caˉ maꞈ tehˬ dawˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve caˉ daꞈ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hteˇ ceuˬ kuiˬ lo k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve, maˇ tawˍ taˍ ve, maˇ bvuhꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leuˇ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Niˆkawˇdeˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a gaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh paw la taˍ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ. Ca taw Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw la sheˍ htaˇ, nawˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, nawˬ nyi ma awˬ suhˉ g'a k'awꞈ pa ve, chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, htoꞈ ma pa taw le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ceh peuˬ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hk'a leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o lehˬ nawˬ nyiˇ pawˆ suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyiˇ pawˆ paw htaˇ teˇ pawˆ tiˉ g'a suh ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ paw ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, teˇ pawˆ teˇ paw ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo a shu yawˇ ve awˬ e geh paw la taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha awˬ suhˉ k'awꞈ paw ve teˇ ceuˬ, chi hk'e te nyiˇ pawˆ paw tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to kaꞈ suh tuˬ ve, co ha kaꞈ suh ve, chi pa taw teˇ pawˆ paw k'o nyiˇ pawˆ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw la ve hk'e, co ha hpawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw la-oˬ ve k'o, nyiˇ pawˆ paw ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ g'a suh tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve, maˇ hpeuꞈ maˇ maˍ laˇ taˍ ve, maˇ tawˍ taˍ laˇ ve htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chi ve lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh awˬ pon ceh hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, leh tawˍ taˍ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a jaw k'ai ve yoˬ. Chi ve awˬ nyiˇ pawˆ paw la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ nawˬ uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ. Co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh, g'aꞈ nyi leh g'aꞈ henˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ k'oˆ ve chaw, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ tehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, iˉ kaˆ G'uiˬsha ve haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te tawˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ yawˇ tehˆ maˍ laˇ ve. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ maˇ nawˬ k'ai k'oˆ ve chaw, awˬ baˬ awˬ mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve hk'aˬ ma goˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpaꞈ chi awˬ maˇ goˇ choˆ k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hpaꞈ k'oˆ ve chaw, mehˆ shiˍ hk'aw lo nyi mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ ce k'ai, maˇ nawˬ k'ai, maˇ haˍ g'awˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve ceˇ. Awˬ bon kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'o, awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ yanˇ, yawˇ awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve le. Caˬ ti le ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, teˇ ceuˬ le kaꞈ a shu yawˇ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a ve ceˇ. hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ tiˉ aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ uiˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, muiˬ caˇ paˍ k'o muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon g'a ve, ceˇ hu paˍ k'o ceˇ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, tanˇ kaˍ te paˍ k'o tanˇ kaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o cuˇ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, chaw hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve k'oˆ ve, chaw chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e te g'a kaꞈ hpehꞈ la ve a k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Nawˬ a shaꞈ hu chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ laˇ ve, maˇ tawˍ taˍ laˇ ve, maˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ chehˇ k'o, chi ve maˇ cawˬ, chi ve yaꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ taˇ caˇ kaˇ te chehˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ca yuˬ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ peuˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ leh, awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon co ha hpawˇ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ tehꞈ tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ laˇ ve tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, maˍ ve sheˆ ve, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Maˇ mawˬ g'a ve, maˇ faˍ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh te puiˉ tuˬ awˬ to leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ jaw k'ai puiˉ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ geh lo chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ, ga paˍ nyi paˍ haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha nyi laˇ ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai htaˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la mvuh la paw la sha la ve awˬ bon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ te leh kanˉ htaꞈ coˇ caˇ puiˉ tuˬ ga laˇ. K'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ngaˬ hui bon lawˬ leh nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. K'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ sheˍ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hpu shi paw sha hpehꞈ sha jaˇ leh taˇ pyawˬ hk'a yaꞈ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ ve baˆ tiˉ te chehˇ k'o,